Buya kegima omwanchi omorigereria bw'egetaseni gi'ensoko nogosemeria kwane ng'a rituko riago riabeire ritoereru kegima nemogoroba engiya naende tokoumerana ase emesa y'amang'ana amaya Erinde ngomanye naraiyo abariki baito babere bakoyasangereria na koenekia buna abere kagotoikera iga ase emesa y'amayia. Omwanchi omorigereria, nyora ayio onsi nabo koyanyora goetera ase ensemo eria y'emitandao, ase ensemo ya Facebook naboigo YouTube goetera Ensoko TV. Ase ribaga riaye Clinton Ondigi omwanchi omorigereria nigo okoumerana nainche Frida Kerubo Erinde ngomanye aria abere kagwateka korwa chinsemo ao. Nabari tokobwaterana koenekia ase chibicha na eriogi ria goikera asore ase enchera ya bene, nere Brian Achaka Toldi, bakobwatia nere Felistus Kabendi. Tosika tonyegera, getoranyore amang'ana amayia ase enchera yokoyachuta. Omoswada bw'okorigereria abarendi batari b'eserekari gochia goikigwa bosio bw'ebunge. Omoroberio bw'oboagachi bwe chinyomba chi'oboraro ase aborokigwa ba Kisii National Polytechnic gochakigwa rituko ria rero. Abaremi komochigwa ase ogotasira obwonia bw'amachani abo. Mwanche omorigereria ikaransa oike erinde tosange ase oboamo gochaka bono iga goika omoerio. Gochaka amayia y'ebiro ebi iga nigo tokoyachaka korwa ase orogongo rwa Gusii ase ngokomanya buna ekero obochori oboke ase ense ya Kenya borobeire gokorekana chitariki emerongo ebere na isano na ibere chi'omotienyi oyo iga rituko ria Alamisi eiki eye iga Nigo omokonyi bw'omorai bw'ekiama gia Jubilee naboigo ore neganga y'okorigia ekerogo ki'oborai bw'ense ase omwaka bwe chilifu ibere emerongo ebere na etano na ebere Doctor Fred Matiang'i aesokire na gokwanera igoro y'oborendi chingaki chi'obochori obwo. Okwana nabariki b'amang'ana ime y'omochie oye o Simbauti eward ya Nyansiongo ebunge ya Borabu ekaunti ya Nyamira Rituko ria rero nigo Matiang'i agikeirie egekorwa ki'omogavana bw'ecounty ya Trans Nzoia George Natembeya, oyio bakagochererwa nababegu na kogania ebiombe bi'oborendi gokora emeremo yabo y'okorigia abwo baikeranetie ayio na kobabeka biara. Unajua by the way tumeyazungumzia haya maneno kuhusu tume ya uchaguzi jana na jambo ambalo mimi ningeweza kuzungumza ni kuhusu usalama wakati huu wa uchaguzi na yale ambayo yanafanyika katika Jamhuri ya Kenya. Sometimes it's good to start on a positive point. I am happy when the IEBC took the decision on Kaspool and those candidates and vile waliamua to find them. At least they have taken action, it's action in the right direction. Because you see at all times during elections, people need to understand that we must keep law and order. And then, and I want to speak about this issue with some understandable passion because I'm a former minister of security. I understand more than many what can go wrong in a country when you are not mindful about security and stability of the country. That is why you see I am very cautious and measured when I come to addressing security matters because you cannot politicize security issues. Every one of us needs a stable country. Whether you are in the opposition or in government, you need a stable country. When things go south, they begin from very small gaps and small violations, where, for example, public officers and so on begin operating as though the law does not apply to them. And then, then slowly you discover that you are courting disaster. There's something I'd like to say today here, and, and I think I'll take the lines of the fact that I'm now in political participation so I can say it. Every time you talk to people in this country, the anger and pain down below is very, very, very deep. Very deep. People are very, very angry. The population is very angry, very frustrated. And with all these issues, including overtaxation, including some of the taxation measures that we have taken that are punitive, when you look at pub- workers across the country are paining. The pay slip has been raided left, right, and center. So economic challenges are there for sure. Then add to that the unemployment issue. Then add to that, we have huge numbers of our young people who are unemployed who are out there and so on. If we engage in rhetoric that could inflame passions, we could very easily drive this country into chaos. Very easily. By elections and an electoral action such as is going on in the country is that one moment when all of us have to be very careful. Now, that is not the job of the, the, the politicians alone or the actors. IBC is critical in this matter. And, and how IBC conducts itself and conducts the election is fundamental. So if IBC is going to look the other way around and allow voter bribery, blatant voter bribery that is going on eh, by government, allow violence such as we have seen, such as happened in Kabuchai, uh, you know, against the George Natembeya, you know, and so on, we are courting disaster. Riberera ritindi nigo riaenekigwa ase echiiro ya Nyamaiya magega ye chinsemo ibere koumerana ase goakera gose ase ogosiira abarwanereri babere. Erombe entang'ani yare koragwa nomorwanereria gose baria bagosiira omorwanereria o UPA Chris Osiemo eyarenge nomobunge o Kitutu Masaba Clive Gisairo Naboigo oria o Kitutu Chache South Anthony Kibagendi amo nomobunge omokoro oborabu Ben Momanyi nigo baumerana na baria bagosiira omorwanereria o ODM Martin Kibore bakoragwa nomobunge o ODM omochore Irene Mayaka. Korende chingaki erombe yensi chinsemo echi ibere chiaba chikoumerana nigo baba bakoruterana chinsase. Mimi leo nataka kuhakikishia abantu baminto echama keria kiagochorete lakini kigachaka obotayayi nakio inche naki mbagendi nabarango torega twaigwananire ntari kogosu mobase gotama musitoroke hapa muko nyumbani abantu mbakori bosongo bataka bagosa naye bantu ba protest yumbiye nabari bonsi bakorana mugetanda bakiraboka bari boigo tobwaterane tobeke chikura ase Chris Osiemo nere candidate of Fred Okengo Nyamaiya ne bedroom yang'o e bedroom ya Fred tobwaterane noo tore igaa tarehe ishirini na saba torende chikura torore ng'a gochikura abanto baminto tushikane pamoja naende mogose kogosina abanto iga nse ime kera omonto aende sobo aye nomo tari boigo asanteni sana na Mungu awabariki. Mogoakera omonto oria onde obegete e-t-shirt ya yellow igo moakere William Ruto. Esegi eye iga ere between Fred Okengo Matiang'i na William Ruto. Ntoigwanaine? Moima aria na hoteli mwagenda mwaragera oo lakini ekero kwarageire noe gotigara ngo perhaps oirane nka. Inte chitariki 27 moboke mambia mwana mong'akere iga egetuo giaito giatongaga iga ng'ori giatang'anete mwana ote chikura chinyinge erinde bono mogocha gonsirokia gonsirokia mobagoncha baito banyamaya gose mwaete obuya ende egento kende gia kabere bono nigo omonto Matiang'i nkobwatisia mono Matiang'i nkobwatisia mono Matiang'i kabisa. Bono ekero mogocha kobwatia Matiang'i chitariki 27, mobwenerete goakera Osiemo. Goakera more Osiemo? Goakera more Osiemo kabisa? Abaremi b'ekemeri gi'echae korwa chinsemo chi'ababasi ekaunti ya Kisii nigo basemigwe igoro y'ebikoro na amachiko babwenerete kobwatia erio koenekia buna abaremi nkonyora bare ebonus enyinge magega y'abaremi korwa Gusii gokora etaro yabo gochia ase ekaunti ya Nyandarua erio konyora amaigerio igoro y'oboremi na oborendi bw'ekemeri gi'echae. Nonya nabo nigo basabire ekiombe gia KTDA kebakonye koyeatanana efakitori ya Itumbe korwa ase efakitori ya Nyamache, erio babe bagwetenenera erio kobakonya konyora echiiro naboigo ebonus egwenete, buna omoriki oito Caroline Mausa agotomanya. Rituko ria rero nigo omodirector korwa ase efactory ya Nyamache naboigo eya Itumbe Abe Doctor Abel Kenyoru atwarire egeikaro kia bene negati y'abarai korwa ase chitundubari ao ao ime y'ensemo y'etora abwo ase bono egati y'abaria banyarete koba bagokora etaro ya bene gochia ase chinsemo chia East Eri korigereria nase ki chinsemo echi chikoba chigotwara ebonus enene y'echae, abwo ase rituko ria rero batware omosangererekano naboigo gosemania, egati y'ebinto biria banyara koba bagorora naboigo gwesemia ase chinsemo echi erio abaremi b'orogongo rwa Gusii banyare koba bakoiga eri kwenekia buna nkoba bare bagokinigwa ebonus yabo y'echae. Mbare twatomete bakagenda East bachie korora ng'a ng'aki oboremi bore, na barabwo bache bakwanere abaremi bande batotebie na inki ekiya barora. Batebirie bamonya korosia chi chi task force chie factory eyemo ng'a motagete ebe separate, rosia etask force ere national ekorete epolicy and guidelines for all factories which are subsidiaries. Tomanye ng'a Efactory onye kore subsidiary igo okomenya emiaka gete naende orue emiaka gete. Gose eprocedure ya okorua nere eye one, two, three, four, totware egento kere standing, a policy and guideline. Ekio nakio twabatebia. Abaremi abange nonya ninwe more abaremi baminto, igo mogotoblame mwateba ng'a abadirector nabwo barieti chibesa, abadirector nabwo bakomeki, chibesa otokomeki ase echae. Twaonia echae ere quality yagenda ng'umbu. Inwe buna abaremi nkonywa more echae yaino kwanza, mori konywa, omokogenda mwachia kogora Ketepa, mwachia kogora Sotik tea, mwatiga Itumbe, mwatiga Nyamache. Bono ng'aki aye otari otari part yo ota contribute gochia ase echae eye ne bonus, ekiagera aye tori kogora echae yao. Nachire kobatebia monywe echae y'emetwe yaino yasinye. Omokogenda mwacha mwagenda tikonywa echae yaino, eyaye ya echae y'abande, nabo mokoagacha gochia keria chiaye. Igo. Gokwana nabariki b'amang'ana ase chinsemo chi'etora, nigo abaremi abwo bono ase oboamo bagesabire ekiombe gia KTDA kenyare koba gegoyiatanana efactory ya Nyamache korwa ase eya Itumbe, eri kwenekia buna kera efactory nkoba ere gegwetenenera. Nigo tore under Nyamache subsidiary lakini abaremi baito mbatagete tobe separate tokore egasi eyio intwe tweka na intwe twakane chibesa chiaito buna abanto ba Itumbe Tea Factory. Eki nakio batagete goika mbarwanerere naende to make sure ng'a efactory yaito yabeire separated ase omwaka oyo gose omwaka ogocha. Abaremi baminto twababekire buya, ntwagenda Eastern togachia korigia buna oboremi bore, ntwarigeretie tokarora ng'a oboremi obo oro echae eye yanchire buna bwanchete omwana oo. Tomatagete torunya amache toche itumbe, naende intwe tokore ebinto biaito buna omomura bwateirwe oboremo bwaye, otagete koagacha na abanto baye. Intwe torabere emechie ya abanto mpaka kaririri. Twasoma buna baria bakorenda echae yabo, na intwe totagete aria twarusia ororo, toratebie abaremi baito, togebaterete nkobanga bare na management ye factory, bache tochake gotara chibuying center, tobatebie aria twaroche ororo. Igo buna abaminto batebire, ntori gokumoyia egekogera nonye ebonus yachete inse, igo togoteba ng'a twaigwananire na korunsa abaremi mpaka management na abaterekta baito. Buna togotora echae engiya amataberi na enkoro, naende twabatebirie, nabarabwo ekero bakogenda echae kogenda efactory, management nero erore echae yaito esare kere efactory, egere ebe buya korwa inse mpaka egende mpaka obooni bochie koba buya. Buna bono buna koigwa tore omoseneti gose okenyuri korwa aria Kenya okona gokwana igoro ya echae, oyonde oyo Tonya Toto korwa iga Kisii naye ng'ora gokwana are, bono lakini rende abachumbe baito ba Gusii. Ntoraigwe mokobabwata ase ng'aki, inwe motagete kwegera abaremi baito buna twakora erinse, naintwe ekemeria eke, naki konya togosomeria abana, na iga egotorenda. Bono abana bacha kogenda sukuru ase eng'encho nabo twakorwa chibesa, mobwate ase abachumba abwo bakoboria, naende abasubati bakoboria, abagaka nabo more inwe mokirete. Motakobabwatesia abachumba aba baito abagaka korwa gusii, naende ki tobwate na management korwa iga na abatereta baito, morore naintwe mpaka epresident gochia aria intwe tonyore ekemeria getokonye. Korwa etoora ginkoripoteria amaya n'Ensoko TV, Rieta riane Mausa Caroline. Ekeombe gi'eserekari gi'okorigereria abarendi batari b'eserekari gia Private Security Regulatory Authority nigo kiariganirie omoswada bogochia goika ase ebunge oyio okorigereria amaganio y'abarendi batari b'eserekari. Okwana korwa ase omochie o Nairobi ime y'amaagacho a KICC nabarai b'ekiombe ekio chingaki baegwa amaganio y'ebiombe bitari bi'eserekari Ase barire eira amagani ayio nachie koba kagoikeranigwa boikeranu. Morikeito Linet Nyambane naikere ase chinsemo echio naboigo gotwariganeria are kobwatia. Ekiombe ekio nigo kiarigania egeikaro ki'ogosangereria ebirengererio korwa aase abarendi abwo batari ab'eserekari, ase bakwaneire ebirenga bine ebi bigochia kwenekia ngoikerana bire. Egati yabo richiiko ri'okorigereria abarendi abwo. Ebitambokero bigochia kobwatigwa chingaki bagochora ababwatani ase ebodi yabo, ogotumeka kw'eminyama chingaki chi'oborendi, boigo omoroberio bwe chibesa chia retirement. We've just had a joint public participation exercise for the regulations, Private Security Regulations 2025. Those are comprised of four aspects. We have the general regulations, we have use of animals, procedure for appointment of board members. We spent a lot of time several security bodies, the Kenya Security Industry Association, the Protective Security Industry Association, one called PROSAC, ASIS, North Rift Security Firms Association. We all sat down for 2 days in Mombasa, working through line by line, discussing every aspect of security. We didn't finish there. We again had to meet again, a few select members to talk to the PSRA board to show them that this is what we want. So after all that, this is what we came up with. Abarai b'ekiombe ekio gia Private Security Regulatory Authority batebire nigo bagochia koira ebirengererio ebio aase omowaziri bw'oborendi bwa ime y'ense Kipchumba Murkomen oyio orachie goikia ebirengererio ebio aase ebunge. After this now we, we, we have done our work, we hand it over to PSRA, we will fine tune it today. We look at the comments which have come in to see whether we need to adjust any issues. But once we are done with the draft, we hand it over to PSRA, and that is now the next step of how laws are done. Once these views have been incorporated, then we'll move ahead. We'll, submit, we'll subject them or we'll submit them to the Ministry of Interior and National Administration at the CS office, Honorable Kipchumba. Then from there, It is the CS duty to take them to the to the parliament. Egati y'abarendi abwo baikerana nigo bakwaneire aria baganetie arigererigwe ase obwagare. We registered an organization Kenya Private, Kenya Private Security Association in the State Law Office to be precise society. Now this organization will have a mandate. The main purpose of this organization is to push the agenda, the welfare, the issues, social welfare, social protection, issues to do with the, this benevolent, retirement, sickness, many, many issues that affect us as officers on the ground. We are going to share them. We are going to debate on them. Nkoripoteria Ensoko TV ime y'omochie o Nairobi, erieta riane Linet Nyambane. Omwaka bw'echilifu ibere emerongo ebere na etato nigo omorai bw'ense Doctor William Ruto ase etaro yaye ime y'omochie obosongo ariete eira goetera omoroberi bw'obwagachi bwe chinyomba chie rigori ri'ense koagacha chinyomba chi'oboraro chiabarokigwa b'esukuru y'obobundi ya Kisii. Rituko ria rero nigo omojumbe bw'ensemo y'ebunge ya Nyaribari Chache Zahir Chanda Aenanire omonyakonda ensemo y'obwagachi bwe chinyomba chiimi isano na isato ase. entunde entang'ani na kogania achake emeremo rimo rioka naboigo komoboria aenekie abanto b'ensemo eyio nkobaare emeremo. Nigo omoteneneri bw'esukuru eyio bakoragwa nomonyakerogo Ongeri Mireri, Omworokia omonene John Akola, naboigo omorai bw'aborokigwa bairanerie omorai bw'ense mbuya mono ase okobakonya oboraro bw'aborokigwa abwo bagendete komentekana ase esukuru eyio. Omoriki oito Pethuel Machini namange. Omorai bw'ense ya Kenya omosike Doctor William Ruto nigo omwaka bw'echirubere na emerongo ebere na etato ase echaro yaye ime y'omochie obosongo ariete eira goetera omoroberio bw'oboagachi bwe chinyomba chie rigori ria inse koagacha chinyomba chi'oboraro chiaborokigwa b'esukuru y'obobundi ya Kisii. Rituko ria rero nigo omochumbe bw'ebunge ya Nyaribari Chacha omosike Zai Janda aenanire omonyakonde ensemo y'ogochia koagacha chinyomba chi'emisano na isato ase entunde entang'ani na kogania achake emeremo rimo rioka Naboigo komoboria aenekie abanto b'ensemo eyio nkobaare emeremo. As you guys are aware, some time back when His Excellency Doctor William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya, visited the Kisii National Polytechnic, he made some commitment that the government will be able to do about 5,000 villages for the students. And here we are today looking at at least around 800 for the first phase. I can assure you we will have more and more. So to the President and the government of the Republic of Kenya, ours is to say thank you. The contractor is on site. We want to ask the contractor to please give an opportunity to the people of Nyaribari Chache to get jobs in during uh, this period. Ase ensemo y'oboteneneri bw'esukuru eyio bakoragwa nomonyakerogo Mongeri Mirieri na omworokia omonene John Akola Nigo baereire omogoko obo ase chinyomba echio chirache gokonya ase oborendi bw'aborokigwa abwo bagenderete komentekana. This occasion was meant for the inauguration of the start of the affordable houses for this college. Kisii National Polytechnic has 16,600 students, of which we are only housing 400. Today, we are glad as Kisii National Polytechnic that through our area member of parliament, the president has granted us an opportunity to construct 800 capacity uh, student village. We want to say thank you very much. We want to say thank you very much to the Ministry of Housing for also allowing Kisii National Polytechnic to start the project today. We want to tell you, Mheshimiwa, as you go back to the president, tell them we are very grateful as Kisii National Polytechnic. And we are sure that with you, whatever pledges that are pending, you will fulfill them. Today, we are handing over the site to the contractor who will do the construction of the student village at a, dura a, per a contract period of 16 months. We want to say thank you very much, Mheshimiwa, our area member of parliament, for standing with Kisii National Polytechnic and having visited us here last week. And we, may, we requested him to, to, to prevail upon the president so that we can have the hostel, so that we can improve the security of our student. And today, less than one week, we are standing here uh, handing over the site for the construction of 800 hostel capacity for student. Nigo bairaneirie mbuya etari nekerengo gochia ase omorai bw'ense naboigo omosike Janda ase egetambokero ekio. We want to take this opportunity to thank the President, His Excellency, for allowing this project to be constructed at Kisii National Polytechnic. I want to take this opportunity to thank Our Excellency the President through our Member of Parliament, Saidi Chanda, for fulfilling this pledge that was given in the year 2023. As the Kisii National Polytechnic, in charge of students, my name is Peter Mugaka. I'm the student president for this institution. Mine is to appreciate to the government for giving us these hostels to our institution. For us, we are happy for the Mheshimiwa Sair Chanda. As you are going to, to sit with Mheshimiwa William Samoei Ruto, tell him we are together and we are going to work with him. As the Kisiis, we love him too much and we want to assure him that it is two term. Koripoteria Ensoko TV korwa iga ase esukuru y'okwanena amaigerio y'obobundi ya Kisii, ime y'omochie o Bosongo, inche Pethuel Machin. Kogendereria oroboti roringete chisemi, omowasiri bwe chisemi Julius Ogamba nigo agokeire egetambokero gie serikali ase okobwaterana na Malaysia erio goting'ia ebirengo bie chisemi. Okwana omo Prime Minister o Malaysia Yab Dato Seri nigo aerera obuya bwe chisemi ase ogoseria obotaka na koenekia buna aborokigwa abange Baria bakorwa ase chinka chitari kwenyara nigo bakonyekire goetera chisemi ase okwenyorera amabaga y'emeremo ao. Boigo nigo ogamba aeneke buna aborokigwa ao nigo barenyorere escholarship ase chisukuru ao erio konyora amaigerio ayio arabe gakobakonya ase amatuko a bosio. Permit me at the outset to express our deep appreciation to Education Malaysia Global Services and the Ministry of Higher Education of Malaysia for partnering with our Ministry of Education Kenya in convening this important forum. This collaboration underscores the enduring friendship and growing partnership between Kenya, Malaysia, and the wider African region. Kenya and Malaysia enjoy warm and long-standing bilateral relations founded on shared values of mutual respect, cooperation, and a common vision for development. In the field of higher education, our collaboration has grown steadily, marked by student exchanges, academic partnerships, and policy dialogue between our institutions. Indeed, we are looking forward to conducting and concluding a memorandum of understanding in higher education and TVET between our two nations. There's no way we can emerge and be more successful without that social mobility. Malaysia had some very effective affirmative policies and programs. There are excesses when it comes to business operations. You allow for people who are probably not less qualified or incompetent. So there has been, of course, this critical debate, polemics on affirmative action. But in terms of education, no question, the children of, from the poorest communities have emerged as new professionals, engineers, doctors, or teachers because of the opportunity given in education. So to my mind, it is not only in terms of acquisition, acquisition of knowledge, but also to ensure that there is this mobility, the social mobility, and to close the inequity, inequity and the gap within the ruling elite and the masses. Magega y'ekiombe gia Kenya Union of Journalists gokora obotuki erio komanya nase ki abararia abasubati babwate omobaro omoke ekoreng'anigwa na abararia abasacha nigo abateneneri korwa ekiombe ekio bariganirie egeikaro kia amatuko abere na abararia ime ye county ya Nyamira erio kobasemia igoro y'okwerenda ekero bare ase emeremo y'ogosaka amang'ana amaya naboigo chinchera chiogwetanga korwa ase ensemo ya sexual discrimination eyarokanire koba egetango ekenene gochia ase abararia abasubati ekero bagoikerania obokoreri bwabo chingaki bagosaka amang'ana. Koreng'ana na amachibu korwa ase ekiombe ekio nigo yabeire gekwanekio buna egati y'abararia nigo basabirie abateneneri b'ebitaseni ao bie chitibi naboigo chiredi kobwaterana nekiombe ekio naboigo kobeka emeroberio yabene erio koenekia buna obogima bw'abararia anene mono bw'omoraria omosubati nkoba bore naboigo nkorendwa bore ekero agokora obotuki bwaye. Pata kuna utafiti imefanywa research inaonyesha sexual harassment sio hiyo dhuluma ya kijinsia sio kwa sababu mtu ni mkubwa na mdogo wake, wakati mwingine ni kuonyesha hiyo muscle power, ati mimi niko na nguvu kushinda wewe because kuna effects za sexual harassment zinafanya watu wale wameface hicho kitendo wanakuwa na psychological impact. emotional and sometimes wanaacha kazi. So ukienda kama college za journalism unapata wanawake ndio wengi, wasichana. Lakini ukienda kwa media house unapata na wa, ni wanaume wa wamejaa. So hii mafunzo yetu tulianza ndio kwanza tujue kwa nini wanawake wanapotea kuingia like first year by second year, third year wametoka newsroom. So tukapata sexual harassment ni moja yao, discrimination hiyo kama ni promotion training, unapata ni wanaume wanapewa, wanawake wanaambiwa hey, wewe enda linda watoto kwanza ndio tuangalie maneno yako. So then tukapata issue ya safety. Safety kama mwanamke, kuna stories zingine huwezi ukafanya kama usiku, na some, some of these stories ndio zinakufanya wewe kama journalist eh, byline yako ama jina lako lionekane, ndio hata ugrow professionally. The disconnect between uh, unions and um, organizations supporting journalists pia na wamiliki wa vyombo vya habari, kwa sababu wamiliki wako hapa in business na wanataka ku maximize on uh, profits na hawajui kwamba kuna issues za mental health kuna uh, issues za sexual harassment, security in the field, na hapa ni mahali wanafaa kuinvest sana, including wakati tunaenda kama riots hivi most media houses hawana ile security gear ya kuenda nayo field. We bora tu uende field na ulete story. So eh, ombi langu ni kwamba eh, organizations kama Kenya Union of Journalists, uh, Kenya Correspondents Association na zingine waje pamoja na waungane na media houses watengeneze policy ambayo ina guide, ina guide the safety and operation of uh, journalism in the country. And if there is that document, then it should be uh, updated uh, so that it's in line with the current and emerging issues. Kwa kweli nimefurahia mafunzo ambayo tumeweza kupata kwa siku hizi mbili ambapo tumeweza kuzungumzia mafunzo juu ya dhuluma za kijinsia jinsia haswa sisi wanahabari wenye ni wanawake au wasichana naweza sema baadhi yazo zikiwa ni sexual harassment kutoka kwa wakubwa wetu maybe pale kazini ama wanasiasa na kati ya, wa, wa, na kati ya watu wengine wa, wenye tunaweza kukumbana nao katika harakati zetu pale tukitafuta habari huko nje. Katika hili swala la dhuluma za kijinsia, kwa kweli ni swala ambalo linafaa kuangaliwa sana kwa undani kwa sababu sisi kama wanahabari wanawake tunaweza ku, tuna, tunalipitia katika kila siku tukiwa katika harakati za kutafuta habari, na ningependa sana hiki chama cha Kenya Union of Journalists kiweze kuingilia kati kuangalia jinsi kitaweza kusuluhisha tatizo hili kwa undani kabisa, kuhakikisha ya kwamba vitendo kama hizi zinaweza kuwa zimepunguzwa na pia wenye kufanya hizo vitendo za sexual harassment waweze kufuatiliwa na pengine kufikishwa hadi kotini. Ujumla wamiliki wa vyombo vya habari ni kuhakikisha kwamba mazingira ya kufanyia kazi ni bora na kuepusha hali ya tuseme wafanyakazi ama kina dada kudhulumiwa eh, wakiwa kazini. Kuna dhuluma nyingi ambazo zinaripotiwa ama zinafanyika katika uh, vyombo vya habari ama kule kazini, lakini hazijitokezi uh, kwa sababu labda mtu anaona kwamba akisema kwamba kuna kitu ambacho kimemkabili ama amehujumiwa na mfanyakazi mwenzake ama amehujumiwa na msimamizi wake ama yule bosi anayemsimamia, uh, labda huenda akapoteza kazi. Kwa hivyo ingekuwa bora zaidi kama uh, wamiliki wa vyombo vya habari wangeangalia waone jinsi ambavyo maslahi ya mfanyakazi wao, maslahi ya huyu dada anayetekeleza majukumu yake kila siku, maslahi ya mimi ninayejituma kuhakikisha kwamba uh, wananchi wanapata habari yanatunzwa. Mwanche omorigereria korwa ase oroboti oro nigo tokoenyorera omotimoko gose ribaga ria ogosoa ase omotimoko moke igo tosika twanyegera nkoirana ntorase egekeke ekero bosio erinde tosemanie amange. Eye n'Ensoko TV. Oboroso bw'omogusii. Buya kegima omwancho omorigeri bw'Ensoko TV ase okoigora omorango na gotwanchera gosoa enka yago emambia ya bono. Buya kegima naende ase ogotwanchera koba riogi ritang'ani kwaigure nyomba mwago emambia eye. Ensoko bwakire omwancho omorigereri, inche n'Innocent Onyango. Diana Ndemo. Togende ase egazeti ya The Daily Nation ase bagoteba ng'a ekiama gia ODM gekwamba kororekana ng'a gati gati yaye omwatekano noro ororo, ekiama getamanyekaneti gose ekere ase eserekari gose kobwaterera ase eserekari ase omosecretary general esokiri na kogikeria eserekari. Ngichwe bakwane igoro eng'ana eye. Ah, Raila puppet or ODM lip. Omanyete oyo Edwin Sifuna. Ore secretary general ya ODM. Secretary general nere ogosaini korwa ebinto korwa emekitaba kera egento. Lakini nkoiranie magega ake igo. Eh, omonto omanyete ogokorageria esese yago kagari. Egere ekoge botuko. Amarwaire nigo agendererete gotosemwana boira bokia, tari esosera, ekegonko, esukari, risabeso, okorasa kw'amanyinga yaani blood pressure. Ninki torakore gwetanga korwa asare? Nyora richibu ase omoroberio bw'obogima na obochenu, ase orabe gokumanigwa n'abanyagetari b'amarwaire ao ao, naboigo abamanyi bande bayatungetie obochenu, komorekera amarwaire nobogwenia. Nyora omoroberio bw'obogima nobochenu na Caroline Mausa kera rituko ria Jumatatu chinsa ibere chia botuko ime y'Ensoko TV. Oboroso bw'omogusii. Oboremi nabwo esiro y'obonda bw'ense, korende tari inchera ende yonsi orakore oboremi obiyoke. Enyorere ribaga ri'abeene koegwa amegerio, chisemi, na obosemia igoro y'oboremi bw'ekerero ne chikoring'a. Ase oboremi bochiete esukuru nobotugi bokomererwa amate. Tebia bono eng'ombe buna eye engiya. Ngacha konyora ng'a eyio nsimegete ntairaneretie amaraba, ekonete ekonya ko ekonya gokina yoka amaraba akonya koiraneria ng'a ekwama buya. Beka chibuti, imokia obokombe tosoe mogondo, bweri na ebisumu ime na Pethuel machine. Kera rituko ria Jumaine, chinsani ibere chia morogoba goika chinsa isato ase omoroberio oboremi na obotugi, ekero toresemie amange korwa ase abaremi ao. Inche nigo ngorokwa Pethuel Machine. Ase omoroberi bw'oboremi na obotugi ime y'Ensoko TV. Oboroso bw'omogusii. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche omorigereria ngokwarigania ase entunda ya kabere chingaki togente gosanga ime y'amaiya y'Ensoko TV. Gosika bosio, abarai bakobwatesia eserekari gosuguma emeroberi yaye korwa ase orogongo rwa Gusii nigo baira ribaga riabo rituko ria rero na komoraria gose na koraria kwa okoboko yokorigia ekerogo kiobo MCA bwe ward y'Ekerenyo omosike Francis Amenya Ndubi ase egetii gi'esukuru y'oboroso ya Ikonge. Bakoragwa amo nomojumbe bw'ensemo y'ebunge ya North Mugrango Joash Nyamoko naboigo oyo Kitutu Chache North Japheth Nyakundi amo nomobunge korwa South Mugrango Silvanus Osoro nigo baborire abanto korwa ase eward eye y'Ekerenyo ime y'ebunge ya North Mugrango bamoe amagoro omorwanereri Francis Amenya erio abakorere emeremo ase ensemo eyio. Omorikito Vincent Monda namange. Ne rituko ri'omoerio ase riria ekeombe ki'obochori amo ne chimbebe IEBC ebegete, ri'ogokoora goaka ekoko ye chikampeini ase obochori oboke obwo bogendererete ase chiwodi ao ao ime y'ense. Abarai b'eserekari ya Kenya Kwanza nabarabwo nigo bayerera erio koenekia buna tibari gosiekererwa batarakwana amo n'abanainchi. Kibare ase omoyega oyio, omosike Jerusha Momanyi nigo abasabire abaaki chikura baenekie buna nkorenda bare chikura chioria baakire amabuta. Inwe komogosoka moake ekura saa kumi na mbili, momanye gosoka isiko aaria, muna gotegereti ng'a chikura chiaito nchigendererete buya. Morende chikura chiaito, Mochirende buya. Twaigwananire? Gate gate chikura tokobeka ne chiamenya. Naende tobwate omonto onde? Intwe naba Francis Amenya. Motoere chikura chionsi mobeke ime. Naki bateba? Abanto baminto buna mwaigure ase amarieta ngoroku Japhet moka Nyakundi, inche nomochumba o Kitutu Chache North, naende omogachi bw'ekiama eke kekorokwa ng'a UDA. Mwancheranire tobwate siamenya? Mwancheranire tobwate siamenya? Onde bwensi ore moyo atebe amina. Igo nkobwate nse tore amenya? Kabisa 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 gaki gaki motoriera gaki motogaini gaki momoriera gaki momong'aini gaki gaki nkobasaba gaki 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 gaki. Omobunge o South Mugirango Silvanus Osoro nigo nere asabire omosike Amenya kagochorwa akorere abanto b'eward y'ekerenyo egasi naende tegemerie ekero bamochorire. Intwe igaa ikonge twacha kobatebia egento ekemo, Chikura motae totaete moe omogaka oyo oikaransete aria amenya. Nchiri konya mokomo inwe moe. Echinde totigere twamanyire naki tokochirigia. Next week naye okogenderera ne ewiki ende ne eyio ende. Otagenderereti ogochaka kwogererwa amatanga ekero kwaorokire. Abanto ebakogoseri tobeka Omong'iti mobuko, tochaka goteba ng'a bono inche ntata goikaransa bono nagungwarire. Narigereria omong'ina obwate na omong'ina omwororo otaseri banto. Togoseri banto baba. Abanto tiga bache banywere ngori neba rikairo. Obogima obo nabo bore iga ase esiasa eye. Lasima oanche abanto tori konya kogwekong'ia. Abawakilishi b'abasubati korwa chikaunti chiaito chionsi chia Kisii na Nyamira naende mbaira ribaga na goakera ekoko eserekari y'omosike William Samoei Ruto ase omoyega oyio. Eri tebwati mabere. Korwa bono baka 2027 omonto obwate amabere neserekari ya Kenya Kwanza ekoba led na William Samoei Ruto. Intwe tokobasorora na gaki. Intwe etwateba iga, Botuko, mogaso, etore eserekari, naende ntori koboa. Nyamoko nasabe ere eriwei. Etransport yatoitire para ne chiaccident. Etrain etokobogoria emesigo twarwa Nairobi twacha twakora ebiasara. Gaki Ruto akabaa euniversity. Okay, abanto bagoteba etv ng'a euniversity ne right yaito. Inki Moi atarwerete euniversity Nyamira? Inki Kibaki atarwerete euniversity Nyamira? Uhuru nki atarwerete euniversity Nyamira? Gaki alafu Ruto otoire, rika togoteba rende mbuya mono, naende tomanye goteba ng'a eyio nehaki yaito. Inkorere igo onye mwanchete amenya, gaki inkonyere rende amenya, riria amenya. Amenya! Amenya! Vincent Monda, Ensoko TV. Eserekari ya Kenya na Malaysia nigo yabekire esegi y'okoigwana erio gokora oboonchoreria amo buna enchera eyemo y'okorenta amagenderero ime y'ense ya Kenya. Okwana omorai bw'ense Doctor William Ruto nigo aenekia ogosirana gwe chinse echio ibere goetera oboonchoreria nokoigeka enibo ase ensemo ye chisemi naboigo obotumeki bwe chinchera chi'ekerero ase ekerenga gi'okoegendereria. Morikeito Deborah Kerubo namange. Eserekari ya Kenya na Malaysia nigo chiabekire esegi y'okoigwanana erio gokora ebiasara amo buna enchera eyemo y'okorenta amagenderero ime y'ense. Omowaziri omonene o Malaysia oyio omanyekanete buna Anwar Ibrahim oyio ore ime y'ense ya Kenya ase etaro bene nigo ayetogirie omoroberio bw'eserekari bw'obwagachi bwe chinyomba chie rigori ri'ense koreng'ana nere Omoroberio oyio nigo ogochia gokonya abataka, abwo batabwati obomenyo konyora ase baramenye. Like you, very is very passionate about poverty alleviation, about housing for the poor, for the masses. And when I learned this ambitious program, over 150,000 units of housing, affordable housing and housing for the poor, I mean, this exemplifies the spirit of remarkable leadership, not only striving for power, but to make sure that the power is utilized fully. in the true spirit of the Kenyatta struggle to champion and assist your people. So that to me is more pronounced than the other issues that we will deliberate tomorrow, which include, of course, areas like uh, investments and trade to enhance. There's no excuse whatsoever for Malaysia and Kenya not to work together to enhance our bilateral relations and the trade investments. Omorai bw'ense William Ruto, oyio okwana ase egekaro ekio, nigo aenekia okogenderera kobwaterana nense ya Malaysia chingaki Kenya na Malaysia chiabeire chigosirana ase okorenta amagenderero, goetera obonchereria na okoigeka enibo, chisemi amo ne chinchera chi'ekerero chi'emitandao. We look forward to walking this path alongside Malaysia, drawing from the friendship, shared inspiration, and aspirations, and the rich experience your nation has gained on its own journey of transformation. As I told you, Mr. Prime Minister, I have been to your great country three times on private visit because I have read a lot about Malaysia, and it was uh, something that inspired me to even think about many of the things that today we are doing in Kenya, including your housing plan. Gokwana ase egeikaro ekio, Ibrahim nigo aenekia okobwaterana gw'ense ya Kenya na Malaysia, chingaki bono ense eyio yerure korenta amagenderero ase ense ya Kenya. Koreng'ana nomorai bw'ense, nigo arachie kogendereria omoroberio bw'okobeka ensemo chishiringi chitrilioni isano, erio koenekia abakenya nkonyora bare obokoreri bogwenerete egati yabo, oboremi, obwagachi bwe chibara, amo nokobeka chinguru chi'omorero. We will share um, the little expertise we have in semiconductor, E and E, and we're sure we can learn from you because although the stride in terms of development is maybe more recent than ours, but with your determination, I think um, you will be a star in Africa. We are advancing our Kenya shillings 5 trillion plan to invest in our people, expand agricultural productivity, build world-class infrastructure, and power our industries with reliable, abundant energy. Deborah Kerubo, Ensoko TV. Omorai bw'ekiama gia DCP Rigathi Gachagua nigo agikeire ebikorwa biogoturubanigwa chingaki akore etaro yaye ime y'ekaunti ya Narok erio komoa okoboko omorwanereria Douglas Masikonde. Nonya amaiga yogotangwa na abanyanyimbo nigo Gachagua aikerana ase ensemo eyio. Naboigo okomochia eserekari ase ogotumeka chinguru gwetania ekerengo erio komotanga. Nonya nabo nigo aboria abamenyi b'orogongo rw'ewodi ya Narok Town Kobasiira erio konyora obobui. Hii ujinga mumefanya leo ndio itafanya Masikonde apite asubuhi, si ndio? Si ndio? Atapita, hatapita, atapita, hatapita. Mimi nimeona hii siasa ya Kasongo ya ujinga, ya fujo, ya kupiga watu mawe ni siasa ambayo imepitwa na wakati, si ndio? Si ndio? Wangapi wanasema Masikonde, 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 Masikonde? Si ndio? Si ndio? Sisi tutauziwa uoga kweli? Hata mkitupa mawe, kura ya watu ya Narok mtafanyia nini? Si kura muko naye? Si mtapigia Masikonde? Bona wewe Ole Ntutu na Kasongo mnataka kulazimisha watu ya Narok ati wapigie mtu yenu kura? Kwani kura itapigwa na nguvu? Harambee! Harambee! Masikonde anatosha, atoshi? Aingie asiingie? Hii ujinga Kasongo muko naye ndio itafanya wewe kuwe one term, si ndio? Harambee! Harambee! Kasongo ni one term, si one term? Ole Ntutu ni one term, si one term? Masikonde asiingie asiingie? Abarai bagusire ekiama gia UDA nigo baikerana ase ensemo ya Malava eria komoa okoboko omorwaneri bw'ekero kia obobunge David Ndakwa. Okwana Farouk Kibet amo na omokonyi bw'omogabana bw'ekaunti ya Kakamega Ayub Zafula nigo baboria abamenyi b'ensemo eyio gwesokia ase obonge erio koenekia obobui na kogenderera konyora amagenderero. Maendeleo ndio tunataka. Huyu Ndakwa akuja atenge, ajenge shule, barabara, stima, na ni aibu sana, ni aibu, waja nirudie, ni aibu kwamba stima hakuna sehemu hii na na mimi najua Ndakwa anajua program ile iko. Mtu ya Kenya Power atakuja hapa awekee watu stima. Wangapi wanasema ni Ndakwa? Wacha nione kwa mkono, wacha nione kwa mkono eh? Na unajua kura, hata wengi wenu hapo muko mnahakikisha kwamba wazazi wanatoka mapema ili waende wapige kura. Mulambulira? Eh, na mna chamu, kwa sababu akishinda maendeleo inafika hapa nyumbani. Mimi nataka on 27th muamuke mapema muende mpigie kura serikali. Na kura ya serikali inaenda kwa nani? Kura ya serikali inaenda kwa nani? Ndio Ndakwa amalize ile miradi Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa ameanza. Lakini wale wengine wakija hapa ni mdomo tu, makelele. Imagine, mimi nataka kuambia watu wa Malava, kulikuwa na DCP candidate hapa, alikuwa anaitwa nani? Hata hamjui jina, si ndio hivyo? Hamjui yeye jina. Akatoka kwa race. Bahati mbaya babaka akakufa. Kijana wenyu hapa wakili, babaka akakufa. Ule mtu mdosi wa hiyo chama, badala hata kukuja matanga peke yake aseme pole, anapiga simu kwa mtandao, anasema sikizeni simu. Na yeye yuko huko kwa Wakikuyu huko. Huyo ni mtu wa kufuata kweli? Malava sisi tutembee na jirani yetu hapa William Samoei Ruto, tumpatie second term, ndio hivyo. Na barabara ya kupatia William Ruto second term ianzie hapa Malava. Mumekubali tuanze hiyo safari hapa Malava kupitia kwa Mheshimiwa Ndakwa? Tutapatia Ndakwa kura zote, alafu tusonge 2027. Muliki butambase wizara y'ekisemi Julius Bitok nabo igo lyo finance Chris Kiptoo n'omujumbe w'ensemo ya Gregoris Julius negati y'abarayi babere bagwesokia eryokwegerera eserikali na koeneke buna nigo William Ruto agendereire gokora amagendero amaya ime y'ense ya Kenya gokwana sumo yiga bwogokora omochango gwokwagacha ekanisa ime ya Sharatuka Kilgori Central County ya Narok nigo baereire egati emeroberio morai bwense agendete gokora ase wizara y'ekisemi nabo igo emeroberio yogokeya ogokong'a kw'obogima nabo igo gokinia ebirengo by'obonchereria ao. Mambo ya CBC warara CBE imeshika laini, mambo ya universities imeshika laini, mambo ya TVET imeshika laini. The state of education in Kenya is strong. Investment ambayo serikali inaweka ni mingi, kuandika walimu 100,000, kujenga madarasa 20,000, mambo mingi kuhakikisha kwamba watoto wetu wanafanya nini? Wanasoma. Majuzi nimesikia mheshimiwa amesema juzi tumeweza ku clean the data katika Ministry of Education. Sasa hii tuko na the actual accurate number of students, number of schools, number of learners. We have very accurate data. Na going forward, mambo ya capitation itafika on time because we shall be relying on accurate data on the number of students. Mheshimiwa Rais amejitolea sana ili atengeneze maneno ya elimu katika taifa la Kenya. Ndiposa mnasikia pesa chungu nzima imewekwa. Tuko saa hii 700 billion. Ruto alipochukua juzi ilikuwa 500 billion. Saa hii we are at 700 billion budget every year. Na inaendelea kuongezeka. Na kuna partners wengi ambao wanafanya mambo ya elimu. Yetu sasa pia ni number 6, imeimprove from number 8, saa hii ni number 6 katika Afrika. Na growth rate yetu iko juu. Na pia mambo ya riba ilikuwa juu, imeteremka chini. Foreign exchange imeenda karibu twelve billion dollars. Na hiyo nyinyi watu wa Narok mmechangia, sababu mambo ya tourism inanawiri hapa Masai Mara. Na kwa hivyo asanteni sana kwa kazi mzuri mnafanya. Nikimaliza niseme kwamba shilingi yetu pia ilikuwa imeanguka dhamani, lakini leo imedhabiti, iko sawa na iko stable. Na kwa hivyo nataka kusema ile ilikuwa ngumu, Sasa tumetoa na kule mbele mambo ni sawa. Watu wa Kilgoris constituency wengi wao walikuwa katika chama cha KANU wakapiga kura, lakini sasa sisi sote tuko nyuma ya Daktari William Ruto na tutamsupport, and we want to urge the people of Kenya that it is very very important to preserve the country as one. Mtu akienda kwake asifikiri kwamba kura zote za Kenya ziko katika nyumba yao. Tunahitaji kila nyumba na kila mtu katika kura ya Kenya. Kila mwezi ile pesa ya Inua Jamii inakuja hapa ni milioni 50 kila mwezi. Ukipiga mara na 12 utapata idadi gani tuna katika huo mradi wa Inua Jamii. Hivi karibuni tutakuja kuongeza tena, nikipewa ruhusa na profesa mwenye akinipa pesa hiyo, nitakuja tena niongeze, ili wale ambao wamefika miaka halafu wafanye nini, wafike hiyo miaka. Hapa Kuria sisi tunashangaa baada ya 2032 rais atakuwa nani? Sisi hatuongei mambo ya 2027. 2027 imelainika tayari, kila mtu anajua kule Kuria ya kwamba ni William Samoei Ruto. Hapa kwenu mnasema ni nani? Eh? Mwancho muriere akorwa soroboti oronio na ikiro mwaire ogokumurikira amang'ana maya ense ya moto merane chinse isato asitorabe togosanga amangeria tirane nkerubo Frida na bari bene kia chibicha niliogiria gwikira sore ase enchera ya bene nere Toldi bakobwate na Brian Achaka amo na Felistas Kabende genda gutwara ourigeria borobia.